Aduh, Pak Nyoman, kan niki wénten wali, Pak Nyoman pasti wau ngaturang ayah nggih. Iya, mudah. Pak Nyoman sampun uning wénten hiburan Jero Kantong Mas. Jagi nonton. Doh, Pak Nyoman sing sempat ngubah batis. Kéné, rasa utuh kéné nak wani, kadi rasa. Jaga cinta mati. Nunas tepuk tangan, majeng ring Bapak Sederek. Nyanyi majeng, magenep-genep nih. Matiang, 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 matiang. Ayo, apa alin-alin? Eh, eh. Apa alin nang tuh? Eh, dini muan jogéd dadi marapun. Jangan ke mana-mana, nonton terus Dewata Bali Channel untuk momen luar biasa yang ada di Bali ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you next video. Vlogger. Yeay. Sakit titiang, Gusti. Niki nak nyiriang gumi seni, Bu. Coba yén kan gumi seni nak alit punika panginut yang mapayas saya kan. Wah, ragané sios. Ratu, do dija ngrereh cara driki, Bu. Dong Déwa Ratu ketimanan di gumi seni, ketimanan ring kota. Do dané dia kayun melpel melinggih bedik. Bu, dia niki malih cantik gitu. Kayun bedik melinggih. Becik genggamane nyanan menek tumu nyanan. Alah, yén di muni-muni dija rerahan sebet. Asané pang gedi tiang nyak ngayah mriki, Bu. Dong Déwa Ratu, penyanggra, penyapa becik pisan. Uling wau uget tiang di jaba sampun sapa ring pejalan, Déwa Ratu. Perginan tiang niki prau. Nggih. Ring dija tiang mapayas, Bapak pejalan? Rika, rika, rika. Dan becik né to. Tiang ten nyak kalah. Nggih, nggih, nggih. Niki ja samian calon pragina niki ampun kena ba tiang. Oh, niki ba pasti ba calon idola. Calon idola. Nah, niki calon Petruk. Napa sios? Yakti, ya napa nanti gumi seni, ja boleh ngalit-ngalit, pun kena penarka jati dong. Ampun driki, ampun mawinan tiang liang, penyanggra, penyapa, luar biasa. Bau rauh tiang nika di Puarakan Ratu, PKK duwé laput aing berang-berang PKK. Ning ngaturang wedang, kejaba kejibik wénten nyemak gelas, wénten nyemak nari, wénten nyemak jajuk, mekinjuk kan jene majalan. Kénten kan becikné to, Ratu. Boya ke tiang ulian icénan nunas tiang demen. Boleh tiang aturang ayah, manten mriki ampun bangga. Yaki, pun suwé tiang tan boleh ngaturang ayah mriki. Sekar Covid deh, Bu. Pulas tiang cuma. Yaki itu. Makanya tiang mau kan nika. Ané mau camblak rumiyin, Bu. Tapi kayak nang kopi. Ampun nang karya wedang, tiang pun seret. Menapi kayak nang téh. Nggih, dados. Téh napi, téh manis. Ampun nang kena téh manis. Ados tan, soalnya tiang pun manis. Ada esem penabuh tiang. Mate napi téh tawar? Yén téh tawar sepet ja tan masuk napi. Mate napi? THR. Belum tiban tenten ngigel. Ada kénten yang becikné, yang kawéntenané driki dong Déwa Ratu. Duh. Yati, ibu-ibu tiang mrerot, muspa wau trepti pisan, duh. Makrisik enten wénten panjang, duh, Ratu. Kénten yang becik pidabdab driki. Yati. Aduh. Niki, nika malih ibu tiang. Cantik sanget. Tiang nak nika ibu tiang. Kan patuh nggih ibu tiang, patuh cara tiang cantik nggih. Masem san kenyembuk ya dong. Mara orang tiang bu patuh cara tiang masa ceru, ceru dadong cablak gitu. Nggih anggap kan pangluangan bayon tiang, Bu. Ragané pun mutus tiang. Pun tiang ngaturang ayah, kocap mriki, ngibur ida dané tiang sareng sami. Sumala, nggih, jati. Dumugi ja mangda ledang ida dané tiang sareng sami. Cienin Bu tiang doa restu. Napi sané kaabdi mangda prasida kadaging enten nggih tan, Bu? Nggih, jati. Yén sampun ragané munggah napi pangabdiné malih pidan wénten ondalan, malih pun tiang mriki ngayah. Ai, ambil aja kali kai kita yo. Kan yo kénten mana dong Déwa Ratu tuh. Nika nak bakti wasana ten kénten, Bu. Niki ibu-ibu tiang samian bakti gén sesuhunan Déwa Ratu. Lanang-lanang pedampiak malinggih. Yang rereh cara riki, pidabdabé becik pisan to. Aduh. Ampura jero mangku. Inggih. Dan wénten kena malinggih rika. Nggih. Nggih, becik. Jero mangku istri rika, mangku lanang rika. Nggih, ampura. Anggap manten yang nak butuh jero mangku. Ada liang bayu tiang jati nih, Bu. Ya sampun ngaturang ayah mriki, padahal pun uning tiang gumi seni mriki, terus tiang yang mongah ja mriki ngaturang ayah. Ibu ida dané tiang sareng sami do. Niki tiang dong ampun liangin bayu, acara timpal dia lo kembung, aduh, males nih do, kiul, manya. Jo ngaturang ayah tenyak, tenten gaan sari ibu-ibu tiki ya. Males, ilakun nuduh. Rai, rai, rai. Cek. Wah. Ampun Luh Kembung pesu puluk tapi makalungan. Ijo ya gelur-gelur né. Nyéné, nyéné, nyéné. Nyéné, nyéné, kéngkén jatin mula sing kena nyingingetin, no. Gelur, gelur. Selat pemedal. Nyén kena ban ngingetin. Eh, sakit bener nyi wéné, Luh Kembung nyén adén nyi. Sombong. Nu di puaregan ambil nunas wedang pun gelur-gelur to. Nah, kéngkén nyén gelur-gelur uling puaregan. Nah, kéngkén nyén, nah, kéngkén nyén sing tawangi tur cang begitu pesu paling tuni jadi to. Aduh, nyén tuni anti pal bongocet ini. Oh, paling tuni jadi to. Suba. Nah, yén kéto ngoyong, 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 jadi to malunak sang rai. Rai, awas. Awas, ah. Dana. Jangan, jangan. Jangan perintah. Awak demen ribut. Mih, aduh, tuh. Tuh, tuh, tuh. Tuh. Kasar, yo. Kasar, yo. Aduh, aduh. Udah parah aku, Ikan. Ya, mau sombong ada, nih. Kali ya. Kéngkén, ah? Ngai-ngai ida dané makesiab, gén. Nah, ngudiang ida dané né makesiab? Cang milu makesiab. Né ngudiang bareng makesiab? Adén sing luh pesu uling ditu. Menyén kadén nyijang. Kadén atalanan ngeluluk uling ditu. Jatin mula seken, sekena banyi ngingetin timpalnya né. Sing kena banyi ngingetin. Jatin tuangi bawané. Kéngkén. Bang sing lek ada cang main utung nyi ngatur ayah. Né jani cang ida kén nyi tlentekan dini makejang ida dané né terutama né istri-istri. Wah, cantik-cantik. Mirip man nying alih saé potong né luung né cara cang. Kéngkén to. Mula kan basah. Mas kegeeran. Gén, gén, gén. Man ngalih saé. Luung né potong cara cang. Oh, dekorasi to. Kemana ibu ben tadi? Peng sesuai. Pajegan. Pajegan. Gebogan. Masuriak banjar. Sing masalah, silakan masuriak. Aja. Biar cang suriak abedek cang sing kedeg. Iya, yang kedeg. Yang penting cang banyak sonigel man pipis. Aja kayang nyi barang kéto, dek kéto carané ngajak timpal, ajum nekén madan ngajum. Ajum pakéngkén. Biar jelék timpal nyi cara cang jegég orang. Oké, itu maksudnya. Man mirip ningaliang saé dini. Wéh, ratu. Kéweh ngalih saé. Kéweh ningaliang saé dini. Sek-sek gorék ida dané sing man ngalih saé. Men dija nyi ngidang? Johang bedik. Dija to? Di suargan. Di suargan? Oh. Iya, naliangnya cara di suargan? Ada dedari. Dedarinya. Dedari kén. Kén apa? Kén Sulasi. Oh. Iya, naliangnya cara di suargan ada madan dedari Kén Sulasi. Dedari Kén Sulasi. Man ya cangnya. Dedari. Dedarinya. Kén. Kén apa? Kén bangkiangé. Ini orang dedari bener panggul penabuh. Nyi kasal bo man ngadu timpal mereren ngamah nyi. Wih, sibuk nyi ngurusin bangkiang. Jelas. Nah, jani beng-bengan kopeng nyi né. Apa? Apa? Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakit bangkiang, udiang nyi répot sajané. Wih, sombong. Aja biar kéné potongan cang pédé main ngatur ngayah. Ingat, ingat. Apa? Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakitang bangkiang. Mara nak ngelek-lek mau kekeh bangun di puaregan. Sing tawangi nak sing bangkiang cang sakit. Kenapa? Ulian cang asam surat. Asam surat. Mula aja. Héi! Mangaran cacap Pak. Ngaji seksi kan. Ampura jero mangku. Iya, ada ya. Engsap jangkin ada jero mangku di ajeng. Iya, kami nak. Ledangang titiang nunas jero mangku sampunang tegang. Tadi ya. Santai mantan titiang jelema nih. Eh, promosi ju-ju. Sing ja promosi no. Cang kan harus bener-bener matur aja nyine sesai aja cang. No kan makasih. Cang aja biasa mentas di jalan kan dini di Blegot unian tawangi. Engken, engken. Mara nekat ditu. Weh, pecalang mererot di depan pura. Aduh, di jalan ngalih pecalang gitu, ramah-ramah, baik-baik. Kengken bareng nyanyi. Ye, Ratu mara cang ket ditu, tuh nuling mobilnya bas apa pergi nanti, angki belau. Begitu engken nyanyi. Ye. Terus? Jo tiang apa ya, trika, trika. Menyi engken? Nggih, nggih, nggih. Gitu buat pecalangnya ngajak nyi. Sing tawangi basang cang kedaksan mara. Jelema macam-macam. Mara aneh batis cang tuun ngorang cang swastiastu melaib pecalange makejang. Apa? Swastiastu mara ketang wah sambrak pecalange. Adi ya? Apa teko mayine? Ampura jero pecalang tiang pragina kegetang. Wih. Ni pragina ya namune gedan pragina kudang kotak ngamah pinyet gedang. Mundur cang majalan nang ditu langsung ke musik tongos mapayas ya nekat cang yang di ditu. Oh. Iseng masih cang nyeledet ada nak PKK gayung-gayung negak ditu di wantilan. Oh, PKK. Ada masih saya cang potong. Tuh awena ngilang lek jangan ini ngatur orang ayah. Aja dong. Lelah di palo tuh. Gini, gini lah carane cang sebenarnya. Jaki jero mangku. Tulung aja bos di tiang ngerastiti nggih. Ngerastiti jeneng mangga rahayu. Sing. Man? Pang ledang sesuun riki ring pura puseh pang icen di tiang nunas jodoh jero mangku. Jaki tiang dot san magumi dini pang berat nera. Iya nah sing dot. Kewala yen potongan cara titiang jero mangku tan memilih ngalih nak muani. Maksudnya? Yen potongan cara titiang pas memilih ban ngalih aman polih. Cocok. Mangkin mumpung riki titiang atur ngayah, jeg riki kelobral titiang barang titiang mudah-mudah jero mangku. Barang apa tuh? Jakti mulai pokok negen kanggoang. Barang kene oyongang bang kuluk sing nyalek-lek kata. Mangkin sira aja kayun ida dane niki pamekas lanang-lanang durus ambil dia. Tuh, pecalang masih dekep tuh ngetarang cang maro. Tuh, masih ngelen-ngelen gitu. Tunian pada dekat ini timpal nang udiang melaib. Pecalang tuh sebenarnya lelaki munafik. Munafik ini kan? Kura-kura dari Cina. Belikan beri 1 kilo. Artinya? Pura-pura beli pecalang menghina. Heeh. Sebenarnya cinta mati gitu loh. Tapi sebenarnya alihnya yang kena cang, yang kanti dot pecalang tuh aja cang sing. Iya. Tiang sing level saya pecalang. Sombong, ukuran ragane sing kayun. Dinya cang nolak mentah-mentah cang biar kene potongnya sebenarnya agak memilih kali. Yang saya pecalang tuh tuh seling gitu potongnya. Sorry. Perawadan. Cang uling dipotongnya bekena bencang menilai. Iya, matanya bagus kenying. Matanya buta bagus kenying, yen ada nak potongan brak-brak cenik gitu paling sing canang ngenten meraga mangis pengonangan capung bangkok. Apa artinya itu? Saja barangnya kencang cara lagi sakewalu tonen goyang suba leklok. Aja kang kata-kata capung mana sing alih. Ya nah, ya nyidang nah abang nah agak misi kumis gitu tuh mari idola cang. Saya samping pecalangan yang nyeleleng di atas gini. Ampun, eh. Nenek, ngel, buang. Ampura, Bapak, ya dados uning sira wastane. Masaut jelema matakon, eh. Sira wastane. Hah? Bagus Haji. Cang, cang calon rabin. Eh, yen becang dadi rabi, dan anu, panggil cang jero cempiring nah. Ada rabine dini. Cing rabi. Nika rabi. Apa nak kuat tuh Bagus Haji? Yang walian ikut iki ambil. Nih, mencangkul. Ampun, dukung ya. Ya, no. Yola sampunang pedih, sini jeboken. Ada. Ini mana jelema? Eh, ini jelema sing koreksi diri. Koreksi diri, genggen. Ya, Ratu, toleh ang ibu. Maksudnya? Ida, ada Bagus Haji, mawibawa. Tuh, ngawenang cang dot. Cicing rabi. Wow, wow, wow. Cantik langsing rabi. Oh. Kan yang ganti itu Bagus Aji ngambil cang engkén. Itu kan édan. Édané dija? Itu kan sama dengan ngutang kenir, nuduk céngcéng. Apa tuh? Ngutang ané jegég, nuduk céléng. Rasa gedé. Jujur, cang tertarik ring Ida Bagus Aji, apa ngawinang kéto? Yéh, Ida nak mawibawa, ganteng. Meliu Widi Semara. Hujan gerimis di ujung pandang. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Menang di kartu. Sing pang lebih jelas tepuk ya. Mulai dini kan mau jelas. Beganteng, mawibawa. Ampura niki rabin Bagus Aji, ampura. Ampura. Sing pok nyani rabin nyanan sing nyemak lomba tumpuk bungut saya. Mana pelih to? Jadi tu. Mangkin titiang matur. Punya kartu nasi. Yolas tu. Udah. Ambil titiang. Itu masih cang jani ngidih tulung ke nyi. Udah. Aturin Da Bagus Aji. Pang kayun ngambil cang. Yang kayun hidup ngambil cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewahan. Né apa nyodok dini masih né? Eh, liu saya cangé dini nih. Aduh. Aturin Da Bagus Aji. Piratu, lamis bungut lo, eh. Aduh, rabi, aduh, Da Bagus Aji. Ambil titiang. Terus? Cangkem Ida tersenyum. Man? Tapi di oteng nih ada jauh. Apa gendingané? Mana mungkin selimut tetangga hangat di tubuhku, malah sesak napas. Eh, pecalang. Kita pasal kesangsun saja nya. Gigi sagede. Cang buduh paling kita bagus lagi. Ini kan aku wibawa. Sing di samping mawibawa tawangi cang berpengalaman ngelah tunangan ABG. Oh. Sai-sai penabuh nih. Hah? Sai-sai penabuh nih tunangan cang pidan. Oh. Ajak cang melali ke senggol mara ada nak jegég. Cang nawang tugas lo nu sedeng bajang kan lo dadi rebutan. Rebutan, rebutan. Bilang lo pesu rebut tuh. Kenapa, eh? Kan buyung, eh. Sangkala jani cang kénkén cara pang kayun itu. Ai. Ingat tuh. Ledang tuh. Ulah-ulah tuh. Angin ngilangan nyeb tuh. Ada nyi misi kéto, Bro. Malih jebos niki penyeroan rué lengah tuh. Simpang manten ke griya nih, inggih, aduh. Patut, patut, aduh. Inggih, nika taler, aduh, Dayu Biang. Simpang penyeroan. Nih, titiang menggandeng tangan ngiring ngedung ya. Malih jebos ke griya. Malih jebos, rauh ring griya, aduh, Dayu Biang, gelisang ngranjing ke kamar. Mencang dija? Niki gelisang. Ijo. Lebang di kandang. Beli. Ai, beli. Tiang patah hati. Tunangan tiang magedi. Ngajak anak. Oyong. Masa di paling magedi kelabat-kelabat, eh, gerang metrek. Angkat sing makan limpuk. Lemuk asam. Iya, ini limpuknya jebas tulangnya. Udah, udah, apa, apa kada nordang, ini, entar, entar. Nih, ini, jo, jo, nih, jatuh. Usah pemandangan, jo, oyong. Ini baru ini mau brengsek, jo. Yolas, jo, lapat-lapat ini, nah, yolas, nah, yolas. Kamu dia, dia. Eh, paling. Tadi jam berapa bapaknya, nah? Gila, mau kejam, tak urus, sama. Dia masih lagai. Ini, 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 jangan yang mana tuh? Ngajak anak. Elo Elena di bisannya, ia suba kawin lari. Nah, adi liu sanak stres ini. Ini sebenarnya nyén ini cang sing ngerti. Padahal cang sing ada bayu aja ragana di cedang. Iya, sebenarnya nak ragane buduh gitu loh. Sorry, sorry. Eh, sombong nih. Aja man aturan cang gending Bagus Aji. Engkén itu. Rabin tawang. Apa kayun nang rabin? Sing banget lén. Ah, kelangan Ida. Pasti lén kayun Ida. Apa kayun nang? Adi dueg celéng ini magending. Beli tulusin ya tiang dini. Ang ada aja yang muda. Engkén. Sira rika. Nah. Akéh san luir réncang mriki. Pedanggi dumun aduh mriki di bos. Oh. Pang berapa ada nak energik ke bagus aja ini. Mana? Baru pedanggi dumun aduh ampura mo. Mana ke? Tiang gelem-gelem. Wah, masa sungkan? Gelem. Motor kena nih dong. Asam uratnya kumat. Sing ya kayun nih Bagus Aji nih cokordo ambil. Sok kenal kan. Ah, mriki, mriki. Ampura, Bagus Aji alias Jero Bendésa. Ija laguan Bu, minyak lebih men sadak ngono. Nah, ajan pluh pidet kan ini inget ngono. Eh, bapak tes pengedéan-gedéan. Sing ya terus sekan-sekan. Mriki, mriki itu cokordo. Mira pacang nih jodoh jangan lain. Nyapu karasi. Ah, ampura sira dados deh Bapak. Oyong, oyong santai. Pak Nyoman, Pak Nyoman sira. Pak Nyoman Su. Pak Nyoman Su sira. Gigi sengah, karpet kan bondan. Ah, Pak Nyoman saking mriki. Saking mriki. Lho, dija. Benah, yo. Hah? Pak Nyoman saking mriki, dan mriki nak pura, mriki delod, yo, Mas, ya. Aduh, Pak Nyoman, kan niki wénten wali. Pak Nyoman pasti wau ngaturang ayah nggih. Iya, mun Pak Nyoman sampun uning wénten hiburan Jero Kodong Mas. Jagi nonton. Doh, Pak Nyoman sing sempat ngubah batis. Ras gelem ini. Nah, pelane kuning tuh betlah. Pel apa? Ya, kono yo pel dulu, kan. Cang sing bebani bes mekelung aja nih. Adi sing bani? Nyanan ketularan buduh soalnya. Kenapa sing bisa menilai nak seni? Mriki coba. Aja ya bener cang mitos tuh. Adi nek kene kene demen kecang. Mune gantengnya tadi nak sayang. Ganteng orangnya sing tepuknya yang enggak seng, guys. Mana uang gitu? Jaja satu jaja uli, tiang buduh daging beli. Jaja satu jaja uli, tiang buduh daging beli. Keras, keras. Buduh tumben tiang buka kene. Rasa buduh teken lingak wani. Tadi rasa jaga cinta mati. Mainan deh. Eh, konen ada gambar apa? Sembilan kita mangkuan Bali ini, yang datang masih nagan Bali ini. Jadi dia kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Pelet Bali amula lengket. Dua ngigal ke walu batis ni kuang mesusut. Mani kene carane ben mani semengan bangun, terus ke tukade beliang raga wing sih. Hah? Apa? Beli wing, Bang. Tadi naurin, ya. Ampura Ratu Denani sareng sami. Engken. Sira sebenarnya niki madué kepatutan. Negak, negak, beli mana? Inggih, suksma, suksma. Mana, negak? Aman. Aes, toh. Kengken carane orang megediling di sini nih. suksma, Pak Man, nggih. Wéh, sandalné dija? Sandalné? Sing ngidang ngejang. Jelakon patut jatuh jang nah. Top luar biasa, Pak Man. Nunas kénten jebos patut jatuh. Nunas apa? Bén mani kan ampun hari apa, hari Jumat mani. Oh, bén puan hari Sabtu kan libur nggih. Kemudian? Ajak jebos Pak Mané ke rumah sakit Bangli nggih. Aduh, Déwa Ratu, kéné liang bayun cang. Iya, Ratu, aman. Sangkala cang neked dini ngatur layah sing ulian patut jatuh sareng Ibu Ketut. Oh. Kéwala kéto jani barengan ngrastiti kéngkén carané Ibu Ketut pang nyidang. Iya. Menék di kursi panas, disampun lantas malinggih, dija ya wénten wali, aturang hiburan, hiburan nika celuk ontong mas, Rara. Kénten carané yén bagi cang né suba merakyat san ragané né. Iya, Ratu, kadén mara jani, kadén uling pisan. Uling-uling, uling-uling. Oh. Ala jani mumpung kéto jani nak kéné masih ada apa dana dari pergaulan cang kal aturang cang dini. Nah, pang lebih ramé. Sira ja kayun wénten hadiah saking Bapak Ketut Jatuh spesial. Hadiah apa? Menginap satu hari satu malam. Oh, di hotel mewah. Di Pura Merajapati. Eh, sing serius nih, tari pergaulan, tari panyembrahma. Adi panyembrahma. Eh, adi panyembrahma. Tari jogéd. Woi, ngaji langsing kan selekotok adi panyembrahma. Eh, adi bayu kawé bareng ngagambar. Ngedekin. Nggak boleh, nggak boleh, nggak ada gedé. Oh, aduh. Jang renté potongan empat gini. Ah, ada jangan ngomong, cocok. Ayo. Aliang kang pengibing, Rai. Genap-genap, bapak-bapak. Nah, jadi harus joget deh, ngalih. Swastiastu. Matiang, matiang, matiang. Enggak, ada masalah. Nah. Terus, terus, lur, lur. Eng, sombong bapak itu. Eh, mriki, mriki. Mriki lah. Kéngkén ya. Masa kecil kurang bahagia, Bapak. Apa masa kecil saya cara Pak Mantu lah, sih. Mriki lah, mriki. Mriki lah. Ah, ini, Pak. Sareng. Ngaturang ayah sareng mriki ta. Ah, mriki. Ibur, ibur ida dani sareng sami. Mriki. Nunas tepuk tangan, majeng ring Bapak Sederek. Nih, nyemak jek, magenep-genep nih. Eh, dini muan jogéd dadi marepun. Hah? Ya. Bakso uluk. Berarti patut jatuh dua lah tugas. Iya. Hari Sabtu Priman ajakné panggilan mah. Napi cingak Pak Bedél. Bisa masih bangi, Pak. Wis, kok. Nas, nas, Bedél. Pasti batis, pesan sulih, sulih aja ngoto. Hah? Di bawah. Di bawah. Maksudnya kéngkén? Ketagihan mengirim ke Bangli. Ke mana? Iya kan, ada, ada. Nah, aku sing sabaran, nah. Kéngkén ngelah penyakit epilepsi, nah. Oh, coba tes, bangun. Bangun, bangun. Bah, ini lén, ah. Mriki nah, mriki nah. Ah, mriki nah. Mriki nah. Ini, mriki. Hah? Dan kenapa mriki nah? Mriki nah. Sampun napi, Gusti Bekak? Hah? Sungkan, sungkan. Sungkan. Sungkan, sesek, sesek. Aduh. Ané segar-segar sing nyak ngajak cang. Ada né injun-injun baru yang sepanan. Cang sing ngidang ngladén. Ngladén Rai Patinga. Nah, nah, ada pamekas lo. Adanya ada sangi déwék mai ngaturang ayah. Utusan uling Ibu Ketut pang prasida ngaturang ayah. Ritatkala ada karya cara jani makéngkén-kéngkén lo. Liang saja kena jani. Rasa mawawah-wawahnya liang bayoni déwék mapan uling mara neked tangkil lantasan nini ngedun pidabdab iratu ida dané sareng sami dong déwa ratu lo.